Iba ya Akashvani Kohima, mapang 5 akoster minute 50 nung Ao sentong tenzüker. Tanü osang angashitsü osang azünger amela wabang. Osang tenüka tongti osangtem agütsür. Linük nung kaket shisatsü bushiba ren matong meperi aliba, 2047 tashi nungbo ajemtsü ta Nagaland Governor La Ganesan-i ashir. Commissioner and Secretary Cooperation Zarenthung Ezing-i Computerization of Primary Agricultural Credit Society tenzüktsür, aser linük ajunga nung petrol aser diesel jenjang sen anana agi ajemtsür. Osang tapensa agütsür. Linük nung kaket shisatsü bushiba ren nung matong meperi aliba 2047 tashi nung ajema akümtsü linük mangdang lir ta Nagaland Governor La Ganesan-i ashi. Tanur shiai education tajung angutsüsa maongka agütsütsü ta pai ashi Central University Haryana nung New Education Policy nung seminar akaba mapang shia liasü. NEP 2020 indang pai lemsatepdang, kaket azüngba ya angazükba dang masü saka yimya yimpong, taküm jenjang aser tanela nung taküm tepiyong agitsüsa terelok asoshi lir aser ibaji 21st century nung takok asoshi nüngdaker ta Governor-i sa ashi. Tazüngba aser mapai aiba nung tetsüngda aliba liru metemtsü atema NEP nükjidong lir ta pai sa shisem. Commissioner and Secretary Cooperation Zarenthung Ezing-i yashi CDC Medziphema nung Primary Agricultural Credit Society, PACS indang inyakyim computerized asütsü tenzüktsü liasü. Project kübok PACS mapa ajak Common National Software ka ser NABARD den sendaktepa State Cooperative Bank ajanga bener arutsü ta pai sa ashi. Common Accounting System and Management Information System amentetba ajanga PACS maparen inyakba temerükba sa terelok alitsü, talisa loan aser senotsü transaction tekeratiba nung inyaktettsü. Mezüngbuba inyakba nung PACS 33 digitize sütsü aser tanabuba inyaktsü aliba nung PACS 198 atema Cooperation Ministry dangi benoka lir ta pai sa metetdaktsü. Ministry nungi latettsüba mapang matongdang Go Live Trial ta asüba nung Nagaland-a mezüng state tem nung lir aser PACS 33 indang computer hardware agütsüogo ta Ezing-i sa shisem. Linük ajunga nung petrol aser diesel jenjang sen anana liter shia Oil Marketing Company-i ajemtsüogo, ibai tanep 6 ako nungi jenjang tajemba agi angutsü ta metetdaktsü. Petrol aser diesel jenjang ajemtsüba ajanga consumertem talisa kari tulutem tutsü nung sen lak 58, tanga kari nung sen crore 6 aser tetsüng ana karitem nung crore 27 agi ajema akümtsü ta Ministry of Petroleum and Natural Gas ajanga social media post ka nung lemsatep. Election Commission-i yashi State Bank of India nungi agizükba electoral bond data website nung upload sütsüba sangdong nung ashi. SBI-i iba data ya Supreme Court tetuyuba ama March 12 nü Election Commission nem agütsüba metetdaktsü. Iba data www.eci.gov.in/candidate-political-party nung reprangtettsü ta kasa sangdong nung ashi. Iba ya Akashvani Kohima nungi tanü osang maneni agütsür. Nenoki kasa osang ya News on AIR app aser YouTube channel AIR News Kohima nunga angatsü akok. Yashi Phek nung District Planning and Development Board senden amenba mapang, sorkar officialtem dang pei pei ataba tesem nung mapa nendaka inyaktsü ayongzüka liasü. Senden nung Power and Parliamentary Affairs Minister K.J. Kenyi aser New and Renewable Energy and Nagaland State Disaster Management Authority Advisor Z. Neosetu Newtu Natia, district nung nüburtem tenüktsü asoshi pei mapa nung temulung agüja inyaktsü officertem ajungshi. Board-i sa Deputy Commissioner tasen John Tsilisi Sangtam pela agizüka liasü. Eastern Nagaland People's Organization, ENPO-i Frontier Nagaland Territory meshiba aser timtemba India sorkaria bilemtsü lir ta BJP Nagaland State Unit-i ashi. BJP State President Benjamin Yepthomi-i stakeholders ajak dang framework 15 nung democratic yim agi yanglushiteptsü sangdong ka ajanga ashi. Prime Minister Narendra Modi aser Union Home Minister Amit Shah kübok India sorkari Eastern Nagaland indang bilemtsüa arok tangatetep nung tajungtiba ka nung tembangtsü yimlaba State BJP Unit sa ashi. Ano Inpu ya tajung asoshi inyakba mapang anapronglatsütsü angateta taremzük alitsü Yepthomi ayongzük. Ano March 13 nü Tuensang nung Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah aser National BJP President JP Nadda nunger indang noksa yanglur rongtoktsübaji kanga tia maka aser kecha nüngdak makaba lir, talisa iba ama mapang Central lenirtemi Eastern Nagaland-i benokba nung bilemtsü inyakba mapang yamala inyakba jagi tajung matoktsü ta State BJP terisa sasa ashi. Akashvani News Services Division ajanga experience candidate atema editorial executive aser news reader cum translators full time contract basis mapa Regional News Unit balala nung Nagaland tensema inyaktsü application ayonger. Tejangrartemi newsonair.gov.in/vacancies nung tejangja osang angutsü. Application agizüktsü tatembang anogo March 19 alitsü. Osang tema tongti osangtem ka lepshir. Linük nung kaket shisatsü bushibaren matong maperia aliba, 2047 tashi nungbo ajemtsü ta Nagaland Governor La Ganesan-i ashir. Commissioner and Secretary Cooperation Zarenthung Ezangi Computerization of Primary Agricultural Credit Society tenüktsür aser linük ajunga nung petrol aser diesel jenjang sen anana agi ajemtsür. Tao nung osang yangi atemer, tang Chuchu Town taintemi tetsü tebuken atenba angashitsü.